Sakantikon rimchaksotaenga, ia angni chonbegipa YouTube channel-o. Na·simang nirenga ian Garo Teer SSYT channel-ko date ong·jok ian 24 ja 6 2026 mo. Dingmina mijal 23 tariko kal·anggipa nambalde ian first round ong·jok 15, second round ong·jok ian 19 mo. Da·ode na·simangna angni mijalni bako house aro ending on·atgipa na·simangna anga batarangko on·atana, da·o na·simangna anga joljol mijalni bako angni house aro ending on·atgiparangko na·simangna agangen. Da·ode mijalni bako house aro ending on·atgipara na·simangnara 9 aro 4, 7 aro 2 iaksa on·atamo. Iako kal·natani na·simangna angni house aro ending on·atgipao aro guti on·atgiparang mo na·simangna success ong·na gita man·jamo. Indiba second-ode na·simangna nambegimin chance dongaia success ong·na gita man·amo. Maina anga na·simangna 19-ko on·a dongamo. 19-ko on·a donga. Degima an·ching ian da·alna ra·bagipa house aro ending-rangko joljol an·ching nirangtenamo. House aro ending-ko nina skang na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e, like ka·e, dakchake donangna gita gualnabemo. Da·ode house aro ending-o ian 0 ending-ode 1 aro 0 ending mo. Da·ode house ong·jok ian 6 aro 5 ne. Iani name dake na·simangna da·alni bakoba re·baani chance donga ne. Na·simangni idea-ming hisapming kal·e melede kal·e maina da·alni bakode iani re·baani chance dongchimota ripengrang. Degima na·simang gutiba tarie kal·na gita man·gen aro da·o gita dake house aro ending-ba ia mingbriko na·simang da·alni bako block ka·e kal·na gita man·gen. Mo da·ode na·simangna angni house aro ending-o block ka·e kal·na nangode ia minggittamko block ka·bo. Ai 0-ko watskaiming mo. Indiba 0 nambatenga ong·ode, badiakbarang na·simang namenga, ian dake namengaba, ia dake namenga, na·simang iankoba house aro ending-oba ian dakeba tarie kal·na gita man·gen mo. Indiba da·alni bakode anga an·tangni name nikenga, ian dake name nikenga ne. 1, 6, 5 mo, iako name nikenga, 0-de normal ong·skaenga mo. Da·ode na·simang iani name dake ma·sigenok mo. Uni gimin na·simang da·alni bako angni gutirangko betako select ka·e ra·bana na·simangna mesokatangna mo. Da·ode gutide niangbo, ian skanggipade an·chingde normal-ko niangchenggenok ne. Normal-ko niangnok, normal-o da·ode na·simangna beta ra·bana. 66, 11, 56 ne, da·ode 66, 11, 56 mo. Da·ode niangna an·chingde ian gniko guti special mo. Special, da·si first-o niangkode ian normal ne. Da·ode ian special ong·gen. Da·ode special-o na·simangna beta ra·bana. 81, 36, 10 ne. 81, 36, 10 mo. Da·ode na·simangni ia minggittamko select ka·e ra·bajok special guti, na·simangni idea-ming hisapming melede kal·bo. Da·ode an·chingde ian full hit gutiko nignok mo. Full hit gutide da·ode niangbo. 26, 71, 67 mo. Da·ode ia minggittamko select ra·bajok. 26, 71, 67 mo. Iasan da·alna ra·bagipa video-rangde mo. Nisenggipa sakantikon mitela aro mitela baksa na·simangko dake request ka·na gita ska. Je manden gitalchim na·simang channel-ko dakchake donangna gita gualnabemo. De sakantikon mitela.